an tuireann sin? Coffee may a stoppa. An bhfuil tú ceart galore, Alij. Steffi an féidir leat a hallú ceap mé go raibh robot ulmhór ag ansaí. Níl ann ach mé féin agus mo bhréagán nua Batman, níl airchtaí fear, Alij. Robert Batmana, Cade Shin. Oh, Stanry to May. Coffee May a stoppa. An will to carrot galore, Alij. Daha, Cap May grow Arfi ag unsea earth. Tá tú co-granver, tur ag immert lum Alij. An glishin tú sin? Oh, Cade seo? Neil Coffee May a bheith croga. Oh, break on a wand, pon yaki na dinosaur. Alice an bhfuil tú ceart galore tar an seo imrómid le chéile. Cunnig mé airachtaí scan rúla atá ag unsaí an seo, cá bhfuil siad? All dúirt mé leat, níl airachtaí ann. Shin? Imi lads, you. Oh, Neil Ain Arachdi. Oh hey, Alij an bhéadfá cabhrúlam glanna suas? Sha, Ivan, is féidir lum cabhrúla. Ach cá bhfuil an taibh seo? Alice, níl taibh sí ann, ach tá deannach ann glanfaí muid suas. Déanta. Ivan an féidir linn immert le chéile inis? Sha, Kinsa, rinne tú jab intach imrómid. Ober intach. Cade an tuireann sin? Cade seo?
Cadatá ag tarlú. Alice, tar isteach chuigor góisiir te. Carrot galore. Cad é an tuireann sin? Tá sé seo post an rúil. Caithfí mé aí a thuirt ar mo chuid agla. Tar agus bí lom. Carrot galore. Agad, sílam gur óféist a bhí ann. Ó, níl a lehéid de rudán agus óféistena. Níl ann ach de hawlíocht. Is í mo hawlíocht é níl óféistena fír. Cad ba wahlat féchant Beidir rud éigen faoi anmhithe. Wow! Tá dad agus Alice ag féchant ar an telefís. Déanamish sprí. Alice, an gluisin tú an tuireann, an féidir leat é sin a chlustáil. Níl agad, níl ann ach de hawlíocht. Ar chuir mé agla ort, níl ann ach mise dacha. Féach ar an práiseach seo. Tá brón a bhaoine, cá roi mé libh glanna suas. Níl óféistena fír bí croga agus fan láidir agus tuair ai ar do chuid agla. Is bralam mo chnúsach. Cad é seo. An bhfuil sé ag bógar? Caithfí mé é seo a cheartú. Cá bhfuil mar slaat dríochta? Cad atá ag tarlú. Pika Holborn. Rick. Falimish an seo go tapa agus muchéimish na solse. Hugh, say Haitian. Cathy mé mo bhréagán ar fada all ar ash sola daringo siad gach rudlo, ach ar dús Cathy mé mo slaat dríochta all ar ash. Cad atá pica hiú a dhéanamh an seo. An bhfuil pica siú ag dása ai mo siomra suí, tá cuma sonna air, mo slaat dríochta. Baita agam tú. An seo. Cowrie lum cower, dinna aigen. Grandma agad a dasha, honig tú díroch in am. Am ar bith a Steffi. Mar sin cad a horla an seo. A Steffi? Honig mo bhréagán ar fadbio agus rishid lo. An great fia é sin. Dóíra. For mé cean amháin ar ash, ach by the shower de dhí leis na sin ella. Sínte, cá rói mé lít. Glacha leis an dúsláin. Go a Miss Ian. Ceart galore, I'm Seamus na Bréagán. Ní creidem é seo, is crown olbór é. I am Groot. Tá tú glóite ach gheall méid a Steffi go níompón ar ash tú. Tá sé in amdul ar ash ar an sail. Whoa. I'm Iron Man. Hi, Steffi. 4 siblings. Manya kids. Oh, cho hiantach sin. Ach tá sé in amtú a yompu ar ashai the Vragon Iron Man.
Tamas Lynn. Féach air. I'm Batman. I work alone. Batman, tá tú anspriúil a Cathy mé thua iompú así do bhréagán. Ash Lynn, a Batman. Ruddy ag éitilt. Clasan na maha a Harry, ach tá sé in amdul ar ais. I am here. Plus Ultra. Huh? Oh my! Yes! I'm Loki of Asgard. Callwell an tean fear. Cadé, con yahi siad as rire? Ní ha, tá sé ag teleportál. Who? Bertha Ort. I'm looking for adventures. Hero is dangerous. Cad atá ar siúl an seo. Tá sé in amdul ar ais. I'm here to take over this room. Tú a rís, Shielmaker ein tímar níos luithe gan scanra a chur orm in dhé a 8 pounds a nád an áblin. Ceart galore, Darth Vader, ar ais ar an self. Go on, Miss Lynn. Go raibh mai agat, a dasha. A chalíní, féhiigí cad a formé slat dríochta. Oh no! Stop. Alex. Stop, ní hea, ní hea, ní hea, ní hea. De horda, cad a horla. Oops. Is Miss a Hulk. Ah. By gach rud ceart galore. Seo tithe dríochta. Tasíonn a lándaíomh út ionas go bhfosfaí siad. Haisclib a hain. Haisclib a dó. Haisclib a trí. Woo. Mathú. Cuacht na dríochta. Tá de hithe tar éis éirí comór. Obair wá a fáistí. Tá ma cheach glas. Tá ma cheach báindearg. Tá mo cheach gurm. A chalíní tá smaoinemh agam. Cad faoi dúsláán an tí cart chlór fiche sa cethir uair an chluige imirt. Mar sin féach, tá an dúsláán éasca. Caifimid or troscán data a aimsiú agus or dithe a wasisiú is báindearg mo gá. Datha, caifi tú de cheach a wasisiú le troscán glas. Steffi? Truscán gurm. Ach a chalíní brustagí, nílach de nóméid ann, agus tusaíonn an tam inis. Gurm, Tom ag lur gurm. Féach ar seo, céin folcadán glóta. Tá cuma wá air, is maith lum é. Déan é seo a úsáid. Céin siomra mór, déanamish cuardach ar gurm. Fecum a lán gurm. An irid sin gurm an seo, tusaimish. Ar ai leat, té. Woo, gitor. Tá fuam fiúnúir aige, tógamish é. Woo, Teddy gurm. Tá sé có glótsa, agus tá sé gurm.
Woo, Marcus. An irid sin urlashi gurma, Steffa. Saxophone an bhfuil sé agat. Is ma lum é. Breagán gurma. Íontach. Woo, lampa gurm. Seoir. Leithróds gurm. Agus cór gurm. Fionúir, Tom Brodúil asat. Batman gurm. Agus elephant gurm. A ghuine an bhfuil is agah céhé seo? Stick. Tá an paróid seo gurm freisin. Is paróds gurm é seo, era, tá siad an anamh tá an tá leat, Steffa. Lullapop có mór sin agus is é mo gá é. Steffi, an bhfuil tú cínta gur míon leat é a ithe. Níl is bí a bruscar é, joí mé rud éigen níos fearr. Ceart golóir a fáistí, tá bí a bruscar an bhí slánsúil ná hiigí é. Déad sé seo a bheith úsáideach. An chuid gurm, caithfí mé brustú. Sílam go bhfuil golóir rudaí gurma bailithe agan, brustíimiis. Tosíimiis an bhaisiú. Cóbug, cosú le carpéid fear. Cócluthair a ghlíní an má libh an seach. Tógamiis an elephant gurm. Cá hot chórdum an cá seo a chur. Tá is agam. Líthróid le himmert sa teach, smaoinemh má. Anis is é. An ghitar. Anis by tú a chóní lum. Anis tá bailúchán umlán de bhréagán agus urlaisí gurma agan. A chuirde brú an knappa is málam, má hatníonn an seach libh freisin. Woo, líithróidí. Forfa. Tá sé anfuinúir an seo, ach caithfí mé rud éigen a chur leis. Tá sé an éasca é a dhéanamh. Anis tá sé mo heall chun rudaí bándar go chuirda. Seo go díreach atá uam. Íontach, ba sé na charpéid I mo cheach. Woo, féach céhvéid breagán bándar a ghlíní, cad é an dá is fearr leat? Beidir go mai an rud bándar seo úsáideach. Tatan an fís an seo, má hatníonn bándar leat níos mó ná gurm. Tom chun an siomra is ála a bheith agam. Féach Tom an láidir. An féidir lum cabhrú leat. Se, nóí is féidir leat. Níl a lehéid de rud ann agus an umarcha bándar. Níl, planana eile den lá inniu. A bhucht ní hé de lá inniu. Tosíimiis an maisiú. Brat dúis. Tá cumad zas cheanna féin, ach tá rud éigen in asnamh. Tá is agam cad atá in asnamh. Tá cuma forfa nach bhfuil? Caithfí mé rud éigen glas a aimsiú. Datha, anis tá sé de heall, féach céhvéid rudaí glasa atá ann.
glunny glasa, cad a chiapan tú? Whoa, is smart lum ach ní hé atá uam. Is málam an ceann seo agus tógfí mé lum é. Woo ol féist eile, ach tá sé glas. Tá sé róchrum, tá smuoine agam. Nahar glas. Ná bíoh agla earth, níl sé nivúil, is cosúil go bhfuil sé ag miongóra. Crocodile. Yay, tógfamid lin é. Cordíimiis rud éigen eile glas. Donút glas, tógfamis é freisin. Tá gach rud glas agam inis. Sábháilteacht ar dús. Ceart galore. Am le maisiú. Ceart galore, tosíimiis ón carpéid, tá sé chomh bug. Tá sé ancompordach. Woo, fé cé chomhálann a tháinig sé amach. Ba watlam a eáil. Tá sé beagán dúrcha an seo. Sin níos fearr. Datha, tá tú ceart. Tá sé ancompordach inis. Agus curfí mé roinnt silse leis freisin. Cé chomhálann a tháinig siad amach, gurm, bonderg agus glas. Tá siomra deas agat. Ó, cad é sin, cad atá stí? Conas a uslíonn tú an busca seo? Níla is agam. Is cosúil go bhfuil siad an seo ar chúis. Cad iad na súla sin? Ó, cínsa. Datha, té agus feid a cheann féin. Tá, iann sé. Ceart galore, inis tá sé de heall. Se, iann sé. Féach ar ning na fada. Cad faoi gnascaí muid or dithe le chéile. Smaoinemh iontach. Díaghuit, díaghuit. Díaghuit, is féidir lum tú a chluistáil. Ceart galore. Tóg ceann dáise. Díaghuit, is féidir lum tú a chluistáil, an féidir leat mé a chluistáil. Tá. Listáil le bhaine kid. Conas atá tú? Cad faoi an drama inniu? An bhfuil siad ag buint tatnamh as? Se, táid ag buint tatnamh as. Díaghuit, Conas atá tú? tá mé go maith.